Now we can also do. Now we can also do. Muhabbetli bir sohbet olur inşallah. Önce herkese merhaba diyorum. Çok sağ olun. Gerçekten onurdan duydunuz. Dizinin ilk bölümünü izlediğimde dedim ki biz ne kadar güzel bir iş yapmışız. Ama şunu anlıyorum. Gerçekten o kadar güzel bir iş yapmışız ki eksik olmayın herkes. Sağ olun arkadaşlar. O zaman ben de söyleyeyim, ayağınıza taş değmesin, yağmur canınızı üşütmesin. Eksik olmayın. Sağ olun. Teşekkürler. İyi ki baba. Beni heyecanlandıran bir karakter. Ve geçmişte çok güzel. O yüzden karakteri canlandırırken yaşadığım az şeyden çok büyük. Yani sizin yaşadığınız şu anda bu heyecanı ben Ertuğrul Gazi'nin sevgilisi ve Osman Bey. Now we can Film also do. kurucusu Osman Bey annesini canlandıran, Halime Hatun'u canlandıran Esra Bilgiç hanımefendi. Buyurun efendim, siz neler söylemek istersiniz? Karakterden bahsediyorum. Teşekkür ederiz. O kadar mutluyum ki mutluluktan ağlayabilirim. Sağ olun. Halime Sultan hepiniz tanıyorsunuz. Ertuğrul'da o edepli, saygı, güzel aşkını hepiniz biliyorsunuz. Allah size de öyle bir aşk nasip etsin önce. Çünkü bu aşk Osmanlı'nın tohumlarına ait. Osmanlı Halime. Bu benim için çok benim için çok büyük bir gurur. Hani dedi ya kaptan, karakterin yakışması çok önemli. Siz beni Halime Sultan diye kabul ettiniz. Bu çok o kadar güzel bir şey ki. Kendimi Halime Sultan gibi görüyorum artık ben. Halime, zaten yolda bana Halime abla diyorlar. Esra demiyorlar. Ben Ceren'in dediğine katılıyorum. Hepimiz birer kahramanız. Ertuğrul ölmedi, Halime ölmedi, Abdurrahman ölmedi, Bamsı ölmedi. Hepimiz bir şeyleri değiştirebiliriz. Teşekkür ederim, sağ olun. Çok teşekkürler. Sanırım bir de karakterin Esra'yla olan ilişkisinden bahsetmem lazım. Aslında Esra çoğu şeye sabretmezdi ama Halime sayesinde birçok şeye sabretmeyi öğrendi. Halime de benden çok şey öğrendi. O yüzden çok şanslıyım. Tekrar teşekkür ederim, sağ olun. Biz de teşekkür ediyoruz. Öncelikle başkanımıza Okay.